Noj qab nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg, tsoom viv tsoom ncaus tag nrho ib tsoom me niam tsev txhua leej txhua tus na. Hnub no ces kuv yuav coj peb mus saib lawv tej me pas dej lawv ua kub na. Lawv muaj lub pas dej loj lawv ua kub thiab, yuav coj nej mus saib lawv lub zej zog pem Nab Nyo na. Me kab me noog quaj zom zaws xwb, kho siab kawg li os cov me phooj ywg. Es nrog kuv peb mus na, nrog kuv peb mus saib lawv lub zos, peb mus ncig lawv lub zos na. Lawv lub zos no yeej kho siab thiab, yeej muaj muaj ub muaj no, me kab me noog quaj zom zaws. Lub caij no yog lub caij mus ua teb kho siab kawg na. Es nrog peb mus, es nej ho nrog kuv saib saib thaum pib txog thaum xaus seb kuv ho mus thaij li cas rau li cas os cov me phooj ywg. Es zoo li cas los nej kuj nrog kuv saib saib thiab, kuv tsis tau paub dab tsi, kuv lam ua xwb ces nej nrog kuv saib thiab na. Es tseem tsis tau txawj ua los thov txim thiab na cov me phooj ywg txhua leej txhua tus. Es pab txhawb nqa kuv thiab, pab txhawb nqa kuv tus YouTube Kub Xyooj Channel thiab na. Lub caij no ces tshav kub kub, me kab tsw sem quaj zom zaws puag pem tej. Es zoo nkauj kawg li, kho siab kawg na. Es nrog kuv mus cov phooj ywg. Nrog kuv mus saib lawv lub me pas dej na, lawv lub pas dej no yog pas dej uas lawv yoj kub na. Pas dej lawv yoj kub zoo nkauj kawg li os cov phooj ywg. Zoo nkauj kawg na, lawv lub no yog pas dej yoj kub, lawv lub pas dej khi mi no, es lawv yoj yoj kub na. Lawv yoj yoj kub, lawv ua rau tshuaj rau hauv ces lawv ua kub os cov me phooj ywg. Teb chaws pem no ces lawv ua nyiaj, lawv khwv tau tau nyiaj na, lawv tej teb chaws no zoo zoo os cov me phooj ywg. Es nrog kuv pais na, kuv yuav coj nej mus peb mus saib lawv lub pas dej na. Lawv me pas dej no zoo nkauj kawg li os. Lawv lub pas dej no yeej loj kawg nkaus li os cov me phooj ywg. Ntsuab xiab li no xwb na, zoo nkauj kawg li thiab. Ces nrog kuv mus saib na. Lawv ua puag tim tej no roob liab vog xwb. Toj roob hauv pes liab vog xwb na. Pas dej ces ntsuab xiab li no xwb na. Lub me pas dej no yeej kho siab kawg thiab na, cov phooj ywg na. Nej paub tias loj tshaj plaws na, lawv lub npoj qha no es lawv ua kub ces lub no xwb os. Me pas dej yeej loj kawg, lawv tauv tau lub pas dej no loj thiab ntsuab xiab xwb na. Loj tshaj plaws na. Tim tej no ces nws yeej muaj tag nrho rau puag tim no na. Kho siab khuav xwb os cov me phooj ywg. Lub tshaj no tab tom lawv hlawv teb zom zaws, me kab quaj zom zaws, me kab tsw siam quaj zom zaws, kho siab kawg na. Kho kho siab os cov me phooj ywg. Ib xyoo niam laus zuj zus lawm, ib sij thaj ib thaj teb os cov me phooj ywg. Ib xyoo niam laus zuj zus, nws twb txog lub sij hawm yus yuav ncaim mus pem Suav cov phooj ywg, kho siab tiag. Kab quaj zom zaws xwb na, kho siab tshaj plaws lawm cov phooj ywg a. No thiaj nyob pem toj siab, tej zej zog zoo no kho siab khuav xwb na cov phooj ywg. Kho siab tiag. Thiaj nyob pem roob tiag tiag, me kab quaj zom zaws. Kab quaj zom zaws kho siab xwb os. Cov niam nyob nram nroog mas twb tsis hnov kab quaj li, nce hlo tuaj txog pem roob no mas kab quaj zom zaws xwb na. Nrog kuv mus los mloog kab quaj cov phooj ywg. Kab quaj zom zaws xwb na, peb pais pob nram qab zog ces peb rov qab los, peb los mus rau tom ub tod cov me phooj ywg, peb ho los pais na. Me hav zoov ntsuab xiab, me vaj me tsev nyob ntxhee yees tej me no. Lawv luaj teb zom zaws daj zog no na. Nim yog xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, nom ib txog tag yuav mus luaj teb. Yuav mus luaj teb, ib xyoo daj vog tuag ntua kho siab khuav. Me kab tsw sev quaj zom zaws. Tag kis no lawv tua lawv ib co nas na, los pem nyab lub hab no, muaj nas muaj nqaij, nqaij sai yom, muaj nqaij sai, muaj ntsos phom, muaj zaub ntsuab, zaub dawb na. Nej peb xav tau kam noj hu tuaj rau kuv yuav los rau nej. Koj mus khoom pem no lawv muaj zaub muaj ub muaj no txhua yam os cov me phooj ywg. Noj ntsos phom na. Nas zoo nkauj tiag tiag. Tseem tshiab tshiab lawm nyuam qhuav tua los na. Tshiab tiag tiag. Zoo nkauj tiag na, cov phooj ywg na, los peb noj nqaij nas ua ke na. Hnub no kuv yuav nas mus peb noj, los peb noj cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Lawv muaj txhua txhua yam na, teb chaws no ces pos huab oos niab xwb, kho siab kawg na. Peb noj ncuav na, kuv yuav ncuav thiab yuav pob kws thiab. Peb noj ncuav noj pob kws ua ke na. Nas ntxim qab tiag tiag na. Los peb noj nas thiab, tab tom yuav yuav ib tug nas mus peb noj na.